Sajeroning nyaga katreptian genah pariwisata, silih tunggilipun wantah antuk nreptiang kawéntenan gegendong. Parindikan puniki kabaosang Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Badung, I Gusti Agung Ketut Suryanegara. Nyaga katreptian ring wewidangan pariwisata majanten wantah pangapti samian angga. Silih tunggilipun malarapan antuk mastikayang katreptian ring genah wisata. Kasatpol PP Badung I Gusti Agung Ketut Suryanegara maosang, wewidangan pariwisata majanten patut luput saking kawéntenan gegendong. Yadiastun sampun sering katreptiang, gegendong kantun wénten kémanten. Gegendong taler akéh ngawigunayang operasi sané kalaksanayang, mawinan prasida mawali ka désaipun tanpa kakeniang prabéa. Pikobet puniki wantah amongan saking samian angga, inggihan krama, pamréntah wiadin angga pariwisata, mawinan katreptian ring genah wisata prasida kakardinin. Dibilang seperti musim. Kenapa? Mereka sengaja menampakkan diri jam-jam yang rawan, jam rawan operasional. Kenapa? Ada suatu hal yang mereka inginkan, bisa pulang secara gratis. Nah, itu yang boleh Bapak dan Ibu lihat, kalau sudah mendekati raya, memang kalau boleh dibilang mereka panen, tapi di satu sisi juga mereka mengharapkan segera diadakan penertiban dan bisa pulang gratis. Itu yang kadang-kadang boleh dibilang pola mereka kami sudah ketahui, dan artinya kami tidak hanya pada saat hari raya saja, hari-hari biasa juga kami operasi. Namun memang tidak hanya bisa kami tangkap, kemudian kami pulangkan, namun harus ada jalan keluar. Tidak lagi ada gepeng, karena gepeng itu boleh dibilang seperti debu, datang lagi, datang lagi. Yéning genah pariwisata sampun ngicén rasa degdeg majeng para wisatawan, kawéntenan wisatawan majanten jagi sayan akéh. Parindikan punika taler mawasana becik majeng kasukertan krama. Desak Aryani, Bali TV.